Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm hmo no kuv nrog rau cov phooj ywg sawv daws thiab peb mus muab ntses, yog li lub sij hawm hmo no peb mus muab tau ntau kawg li. Yog li kuv ua coj peb cov phooj ywg los nrog kuv saib peb cov phooj ywg muab ntses ua ke na. Ho ntses peb mus muab no lus Nyab Laj hu ua ntses kav rau fis, tiam sis cov ntses no lub npe hu ua kav rau fis ntawd, lub npe ntawd yog hais txog ntses pes tus no na, ntses fis. Ces thaum ub Petus ua neej nrog Tswv Yexus ces Petus niaj hmo ntaus ntses ces ntaus cov ntses kav rau fis no xwb. Yog li ntawd cov ntses no hu ua ntses pes tus. Cov ntses no tsis muaj dab tsi tua tiam sis peb cia li coj npau tais thiab tso tes muab xwb. Yog li lub sij hawm no peb cov phooj ywg, nws yog cov kuv qab thiab peb los mus saib cov kwv tij muab ntses ua ke rau lub sij hawm no nawb, thov caw sawv daws los saib ua ke tau. Ua tis sab hauv ha. Koj twb tsis hnyav, cov txiv, nyaj hab koj. Tab tom mus na. Ntses thiaj dawb vog na. Cov no ntes los xwb na. Koj tes ntes xwb os. Koj yus. Cov no hu ntses, ntses pes tus no na. Tau peb tsis ntes los peb khaws nom no khaws tsis tau peb tsis mus ntes lawm. Ua tsis tsawg mas los xij ces, los xij ces ntes xwb na. Ces no hu ntses pes tus no. Wb mus ntes ntes tsis tau cov ntses saum qhov ces hmo no wb tuaj ntes cov ntses hauv dej os. Ua txij kawm ntxov ntxov thiab, kaum ob xyoos tam sim yuav ua teb su. Ub, tau nyuag khaub hnab na kwv tij na, tsis yog ua si na. Koj muaj tsawg tus kwv tij? Kuv ob tug li, rau tus hlob lawm, ntxawg lawm. Yog tus muam yuav Xeeb tom koj ne, Xeeb, Xeeb muam. Koj es las yog nyob ntawm Xeeb no yog Xeeb, Xeeb kheev ua ntoo, ua ntoo hab. Ntawd tsis nyob tus no yog nyob puag tom qaum kev. Nim no mus rau dab tsi nyob tod ne? Yog mus kuv paub zoo. Nej tsis mus tsij ntev leej rau? Tsis laib. Koj tuaj koj mus tsij koj. Koj tus muam nyob tod koj mus. Kuv tseem mus tsij na tab sis peb ntes tau rau. Peb nrhiav ntses, peb tag kis peb mus. Koj kav tsij mus tsij tsis tau mov noj. Koj mus txog koj tos lawv tua qaib noj tag ntawd. Noj mov tsau rau mas tsau. Noj mov ntes tso. Ua ntej yuav tsum tua qaib noj tag rau mam tham. Tham lawm tsis haum mas kheev nkaus hnab mas yus los yus xwb lawm. Puas puas plab los. Lawv twb yuav mus ntes qaib los koj tsiaj tso ntsis lawv cia li los nyob mloog ntsis lawv tsis ntes. Ib tsam lawv npaug lawv, me dab laug, koj tuaj no yog koj tuaj xauj wb los sis koj tuaj qhia kev ntseeg cuav rau wb? Peb nyob peb qab qab zos, koj txhob hais hais. Koj txhob txwm tuaj ua kom peb ntxhov los. Kab thiam ne. Peb niam coj thiab tiag. Tau ntau tshaj plaws na kwv tij na. Koj tseem rov qab tau ib tug coj muaj nyuaj los. Hmo no mas peb muaj tau ntau tshaj plaws na kwv tij na. Npau nrad thiab ne. Npau nrad cov tseev tau zoo lauj. Tsis kis mas ntshai li yog cov noj mas ntshai noj tas ob peb kis yus. Tsis lwj tsis liam noj no. Koj saib nyob no tab sis luj na, sib caug nyob me. Tas tseeb nws ntub ntub nyob no nws hnyav tiag tiag. Ua keej kuaj peb rab no. Tau peb rab mus cia keej kuaj. Ntses no tas rog, yog no tas rog yuav seem. Koj mus yuav koj lug noj mas ces rog seem. Peb saj ntses. Nyuag ntses kab tseej puas tab na. Tau yaim nyuag puas tab mas peb coj lam noj ib pluag ces. Pab pab muaj tob heev. Kev hla tim ua tau koj zaum Hmoob koj cia qab koj puas muaj cov ntses no. Noj ntses kwv tij, ntses loj tiag tiag. Ntses no yog tsho tes muab xwb na. Tsho tes muab noj tiam xuas tes tsuag. Tua kav los na. Yog tua chob lawm pob qwb tua xwb no los. Li koj tua mas pheej li tua loj. Tab sis tus mab tua, tua tias, tua cov neeg thooj nkaus mas vaj cov nab lawm zaum thaj cav lawm muab ntsis. Tsis muaj 15 teb vas. Tsis, tab yog lub koj no tsis muaj. Lub koj twb tau. Ob phiab ne. Kuv coj.